ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ Ebendhou Imoinubu numit asida akhina ngamjaba kharatang kasad magi thawgalona si tawjare habidi akhudi yamnadi khangjabadabnina aduna ngamjaba kharatang haidi kari poloi changba kari posan jang ka khangdamni sum chamna oina khuramjare adugi haidi akhoi kari tawba karma kari poche yariba khum akhoi khara khamina simya da akhoi problem ji yamdi haidi ngamjaba kharatang aisu kachabni de akhoi se hajara ke ko si yaude Elisa siga lei makal manga yaude asu haiduk makal manga yaude komla ganga baroi apel lafoi amadi tabi aduga kabok yaude kwa bana yaude ni injang na pidana इंगोन की खरा सुहाब चले asiga yaurisi mana tabi ko bi yaure leisat bi ko bi yaure khamen yaure sina tomato yaure khamen simbi dei sina morok matum tabi yaure dei alu yaure jenam yaure comprek yaure dedi mula yaure pongo hawai yaure hangam yaure matum tabi ko bi yaure thum yaure dedi tingnou yaure dedi koliwa yaure thum dedi macha dasu jang ngate ko kiyo yaure dedi phadikom yaure akoi ngasi di yamjade chengsu kachare sum adi akoina khangdabni sum akoidi khara khangjabdo mayamda khangjabdo Ebendhou Imoinubu kacharna thawgalan tawjare akoi matel si paninga si do ngak lega habidi haren numidang waram gi magi thouram su yengnabi damak mayam ngaibiyo hawjikidi oina ngaktang rest tawjasi rest tawsi mayam se Ebendhou Imoinubu gi kadi yam khangdamni yam tawini hinjing hojik mu amuk chak mu kale chak ising kale injang ahum thongna haibidi mangang luang khuman gi hay numidang waram gi view mu jing simyang yengu se akoi night ki view candle ngata thale yamna di than de candle pajabani dum law thonga chu yengu si law candle yamna thande se thonga ni khoi phajin ka phu law jadana no thonga ni gene balam dai jor ka pe law imung gi mu jing si law mung gi view Imoinubu mai masai ni thana re matang sida Imoinubu mana yai phare